Lick yuh bloodclaat head and spell. Yuh nuh know 2 plus 2 a how much. Nobody nuh have my TikTok page. Memba seh, look it weh, Candy Duns, a Mitchie Boo have yuh TikTok page. A Mitchie Boo a teach yuh how fi read. A Mitchie Boo a teach yuh how fi spell. Yuh dunce. Everybody come inna yuh box, dem a cover yuh camera so. I am. So one man yah read fi Candy. Candy, somebody seh, weh Candy a go? Move yuh dunce head, dirty tacky bloodclaat Fonzie batty man, yuh dunce nuh bloodclaat. Yuh cyaan argue mi, yuh dunce head batty bwoy. Yuh dunce head batty bwoy. Weh yuh have mi fi yuh bad mind yuh? A piece a old car? Mi could never bad mind yuh fi dat. No. Mi cyaan, yuh bad mind mi cau mi deh a foreign and yuh deh a Jamaica a suffer cau yuh know mi know seh yuh bad mind mi. Roy Q seh, what advice yuh have for Destiny? Hear di dirty batty man a Candy, look how him tough and old and crawly. Look deh, Candy. See di old tough bloodclaat batty man yah. Him seh, Candy seh, mi want wig. Look pon my wig, Candy. Di amount a wig weh mi have, nuh bloodclaat. Him a people always seh mi wig mi wear. A pure these 10 bloodclaat wig mi wear. Pure these 10 wig. Mi all have a bloodclaat 38 inch yah so mi nuh wear.